Bikin aja musiknya aja bikin. Musiknya aja. Bikin aja musik. Salah nggak bisa lagi udah. Horas madihita saluhutna ruas ni huriani tuhat tanahina holongan. Manotong mahita mamuji dohot pasangap petuhatai nasairadi papatar asini rohana nang dohot holongna tuhita hurian. Puji hami maho alai Tuhan para sirohana sumurung napapatar asini roha dohot holongmu tuhami sai papos maronami jalapatuh hapor sial nami Tuhan. Naung ditododohita gabe si ihutton Jesus. Imahataridaan ni holong dohot asini rohanai dihita. Atong tapasangak matuhatai tay dehom mapuji-pujia di guarna marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin.
Debata doha porusata dohot hagogoota. Pangurupi situtu di hagogotan, aka namangonai tuhita. Dibaheni dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo aka dulu, lahom marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Di papatar hodo di rim marhite-hite hatami. Nang dohot dohami di halomohor roham marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim tu rohanami. Asa huta dahami ho. Jala asa hutangi hon hami suara ni anakmu. Jala asa hujalohami tod di parbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahi. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion, di mana tersurat di Matius 7 ayat 20. Dada saluhut halak nama dok ahu Tuhanna, bongot sogot tuhara jauh banua gijangi, holan akan namangula holomon ni rohani damang na di banua gijangi do. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, maulahon na hobarto patikmi. Amen. Ibahen ko, Nabi.
Katopoti madosata tuado pani debata martang yang mahit. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumuro. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asini roham na godang ido. Natukido hami nuaing diado pami. Marningot godang ni dosa. Dohot pangalaw siyon nami di hatam. Jot-jot situtudo hami mga sahon hati goran nami. Gabi sohu ihuton hami nanidok ni hatam. Ale Tuhan, asimaroham marnida hami. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say paloas mahami manudal hod dosa nami. Nung nga pola di joho hami gabi si ihuton Jesus. Alani i pargugoy mahami. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo hami. Amen. Bagabaga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jahuba. Nung nga polahu pasisi aka pangalaw sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotwaw ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na di Gitjang. Amen. Mari dimahi. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di Jesaya onom ayat sia sahat rodi 10 tolu. Jadi dodok iba nama laho maho jaladok matu bangsoon say mananginangi mahamu alai unang atu sihamu say idahamu ma alai unang manaddahamu. Patakang marohani bangsoon, jala mingori pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang marnida mata nasida, manang marbidege pinggol nasida, manang mangatusi roha nasida, jala unang muba manang malum hilalauna. Jadi nikuma, sadia lelengon ale Tuhan, jadi nin nama, pai matarulang akahuta, suada marisi, jala akabagas so marisi jolma, jala tarulang tanui gabe halongona. Ai padao on ni Jehovah ma akajolmai, gabe langasi tutu parsitongaan ni tanoi. Alai tading dope di bagasan sapar 10, nang akai siaponon nado, songon hautusam, jala songon hariara na martukko di hatatabana, boni nabadia do tukkonai. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Mari demang.
hapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pardugo na sohatudusan, na tumapalangi dohatan. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni Maria, na gabi-gabian siyanto di parbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na manitarpaja no ibana di hau kinarsilang, na tuan watorong di tanong, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siyang di debata Jehovah, amanay pargugo na sohatudusan, di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na manguludo na mate. Au porsia ditot di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, doho di hasasa anidos, doho di hatai namaddo, mula mangulu sugot daging halak nang mate, doho di hangaduan na sudah. Amin. Tatangi humati ting ni huriat. Shalom, Horas, selamat hari Minggu madihita sude, ruas ni huriata, sok songoni nama dohoti, parmingguan sian bagas tabige matik ting namasa di mingguta sadarion. Perjolo, tikting maragam, goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion, ima minggu 5, palimahon dung Epipanias. Jala topik ni mingguta ima gabe si ihutod Yesus menjadi pengikut Yesus. B. Parminggon di huriat tahun. Partikian parminggon nata patupa di huriat tahun tajahama di tikting cetak. Jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala taparade mahen sanitizer tabi huhud tahemat maaka memakai tisu. Akadak dana marung mur ditoru ni 10 tahun naso vaksin dope dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Ala level sada do posisi kota Medan di tikon jala nunga ditotopon parhaladu ni huriata parhudulata di bagas gereja buima 2 dohot tulu halak sabangku. C. Parmingguan sektor. Di minggu nanaing ro patupaut sama partangyangan sektor di bagas gereja dohot GSG lantai sada khobartusi pinangido ma haradeota lau maddohoti partangyangani. Jala di mingguon khususna di hari Rabu tapatupama marhite virtual Zoom jala margati soring ma diganup minggu asa lobi sikop tajahama di tikting cetak di ruasna sorang. Perjolo na di hari Jumat tanggal 21 Januari 2022 di bagasan di basa-basa hotu hatta lo sada anak baru di keluarga Ricardo Alfrensius Sagala inang Elisa Donda Siagian SIP sian sektor 4E. Apa 2 hon? Nah di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 di basa-basa hotu hatta do sada dana boru di keluarga Ferdinand Hasibuan inang Grace Diana Maria sian sektor sadabi. Hipas do danaki suak songoni dohot natorasna. Nanaing marbagas parjolo tikting paduahon neng majalo pasu-pasu parbagas somma Yohanes Mareskoli Armando Silitonga anak ni Amata Maruli Silitonga SEMM
tubuh ni inata Esra J Boru Tarihoran SE, ruas ni Huriata sian sektor Sadabi, dohot Orwana, Nur Cahaya Novayanti Boru Simajutak, Boru ni Amata Situa S Simajutak, tubuh ni inata L Boru Shopping, ruas ni GKPI Jemaat Khusus di Kalang Kota. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 di Gereja HKBP Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan dipatupa di hari Rabu tanggal 10 Februari 2022 mulai pukul 10 WIB di ruang konsistori. Napa dua hon tikting parjolo neng majalo pasu-pasu Parbagasoma Gracie Yohana Elizabeth Boru Lumban Tobing SPD, Boru ni Amata Johannes P Lumban Tobing Nahnan, tubuh ni Inata Doriana Boru Tapu Bolon, ruas ni Huriata sian sektor Pitu, dohot Pangoli Erwansah Putri Sinaga ST anak ni Amata Situa almarhum Ernest Victor Sinaga almarhum, tubuh ni Inata Juni Laurika Boru Kota Barat, ruas ni GKPI Afdeling B Pitu Airaso Resort Cikampak. Pasu-pasu Parbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 di Gereja GKPI Afdeling B Pitu Airaso Resort Cikampak. F ruas Nabaru Mamuka Minggu Sadarion Gabi ruas ni Huriata Ima keluarga ni Amata Immanuel Winston Pasaribu SPD, Inang Monica Nofrida Hualasari Borusiaturi SIKOM, Pidasian Gereja HKBP Rogate Bangun Resort Bajambi, alamat perumahan Permata Setiabudi Residence Blok A nomor 12 masuk sektor 2A. Rap Margogo Mahita Lau Mamuji dohot Pasangapon Gorni Tuhata. G. Pajak konon dohot Paborhaton Bibelfro di hari Minggu Sadarion tanggal 6 Februari 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB patu paon ni Huriatama acara pajak konon inang Bibelfro Hesti G Boru Pajetan sian Gereja HKBP Padang Bulan soksongoni ma Paborhaton inang Bibelfro Neti Bontor Silaban Lau Makobasi di Rumah Sakit HKBP Baligi. Hobbartusi papungu pilihan paupaton lohita di Sule Parminggun Sadarion dalata madok moliate di Pakobasion Nasida di Huriata Salilingon jala tapatupa do amplop na hobbartusi. Ha udangan ramatama tu Bibelfro. Hobbartu acara pajak konon dohot Paborhaton Bibelfro Duksun Parmingguan Arian Patupaut Toma acara Marsi Panganon Huhud diuluti ramah tamah maringanan di Gedung Serbaguna Lantai Sada marhitehi upasat hami udangan tu aka utusan ima sahalak mewakili ruas sian galup sektor sahalak mewakili sian galup seksi Manang kategorial suak songoni ma dohot Pak Sudi Parhalado asareta ma dohoti acarai memilit anggota Parhalado per tahun menang pergantian antar waktu hobbar naung pidah huria jalanunga maradi sian anggota per tahun ni huriata na di bulan Desember 2021 ima situa FO Sinaga AMD jalanunga ditulupi Parhalado ni huriata lau patupaon pamiliton pengganti nasida manang penggantian antar waktu ima di sermon Parhalado di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 Hobbartusi pinangidoma haradion ni Sudi Parhalado lao madohoti acarai. J. Menggati anggota solmen ni Huriata marhite tiktingon pinabotohom ma tu Sudi ruas ni Huriata hobbar naung gabi Parhalado pertohonan ima Situa Nelson JJ Sagala petugas sound system ni Huriata nunga di pasat surat pangiduan asa marsohot nasida
jalanunga ditolobi parhaladu ni huriata, hobar tusi, pinangido ma haredion ni ruas ni huriata, napuna talenta, manang skill, mengoperasikan sound system gabi, petugas sound system lewat persyaratan, bawa marumur maksimum 50 tahun, jala adong partikian nalaho makubasi marhite sound system na adong di huriat tahun. Jala tabua masurak pengantar sian parhalado sektor ta lipasaat matu sekretaris ni huriata paling leleng na di hari Senin tanggal 14 Februari 2022. Ka vaksin booster manang vaksin patulu halion hobar tu kerjasama nang na denggan di Buhul Huriata dohot puskesmas Pantai Labu Kabupaten Deli Serdang imalau patupahon vaksin na patuluhon turuas ni huriata tu ari nanengroon ale ikon jumolo do hita mendaftar tu akka parhalado sektor ta dohot syarat sudah umur jalanunga vaksin saya dohot 2 dohot vaksin Sinovac manang AstraZeneca dungi nunga adong ono bulan lelengna vaksin napa dua honi dohot sada lembar fotokopi KTP KK dan vaksin sada dan 2 ruas namar ulang tahun di minggu sadarion di parmingguan pukul 10.30 WIB pasahaton ni huriata ma cenderamata bibel do buku ende tu sahala ruas ima amang Dr. Andes Jansen Saud Manurung apoteker tubuh tanggal 2 Februari tahun 1952 sian sektor tulu A ala naung sahat umur nasida 70 tahun nah di tanggal 2 Februari 2022 huria pasaton selama ulang tahun jala saya di pasu-pasu tuhat tamatok tong parnguluan nasida dung suntik ting radi manon amang namar ulang tahun rotu jolo. Kedua, paduaon parhepengon. Taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dot akka hamuliaton di akka naso masuk lope di titing sadarion di hari minggu nanengro ma di tiktikon moliate ma di sude ruas napasaton pilihan bulanan dohot hamuliaton perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulon huria lam ditabai tu hatama pasu-pasu dihita saluhutna senari kalian mati kitu namar ulang tahun Mamang Dr. Andes Jansen Saud Manurung apoteker 70 Urian itu hata dia mau kamanami dohot inanami dohot suasoni akan apa sebulung ni urian itu hata di bagasan sadarion pasro hata menguji kuar itu hata obar tu naung ta prograpon di tonga-tonga ni uriata
Moladong ruas ni huria na dilewat tuhata bahwa umur na 70 tahun tapatupa do ima pasahaton songon lasni rohana sida berupa ulos bibel buku eden manang Alkitab gedung jemaat dipilih ma sada siani alani idona tapatupa di bagasa sadarion jala palo samu mahami pasahatonon atas nama ni hurian itu hata tu amang manurung di bagasa tikyon di amang Dr. Andrus Jansen Saud manurung apoteker tapuji itu hata disudiringkan di basana tu hita jala di bagasa sadariope las rohata ala tanggal 2 bahwa di lewat debata di amang 70 tahun umurna sinitani akan aporsea di Tuhani asa satu umur 70 tahun manian songon hatani Tuhan tadi pesalmen siapului ayat 12 jala di bagasa tikyondo nami mamuse selama ulang tahun di amang Tuhata memasuk-masuk amang songon hatani Tuhata dong di belon jalan ngautat daya amang dison di do di pesalmen siapulu ayat 10 do ayat 12 hari-hari ini tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogon situtu di do 20 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton do talu jaun ai hatop situtu do lau salku jala habang do hami saya parohai mahami mamilangi hari-hari nami asa dapotan rohana bisuk kami jadi di lewat debata tu amang umur 70 tahun udu tomuna mamusi akka ulaun jala pangidua tatu Tuhani di bagasan hai pasok kamu molo cupang pedi hamu hangaluton sotung gabe mabaik kamu sumurut alai lam margogo markaporsiai Tuhani ai surung-surung muna do hangalutan obar tuhatani debata ai surung-surung muna dui jala lasni rohani alani amang lasma rohamuna adong dison bibel buku ede Oma nagabe rohamuna laho asalam kogo toku hamonon mangadopi perdana muna muse tujolanon nampe rokok dison secara fisik mau rumah tenaga alai secara haporsiaun lamar gogo dohamu apalagi di pasatu lihat tadi son bibel buku ini jadi amang tuhata mama masuk-masuk amang dot keluarga suasoni akapoporamuna na jonok manang nang di pangarat Tuhan debata masuk-masuk kamu mangate jadi pasata ima sian huria dot dongan parhala do di sektor tuluak tuala amang Martang yang mahita ale Tuhan di bata nami namar habangso di Banua Gijang puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate upasat hami tuho tujolom di siala asi ni roham namandongani hami ubain bui hami marpungu sadarion nuaing di jolom moliate alani asini roham namangarajai marhiti-hiti ton di parbadia tuhuriam HKBP Tanjung Sari
asa mian dihami poda na pinodahon ni hatam say patuguma haporsyon nami asalam diboto hami mangihuton hatam jala asalam utadahami holong ni roham dohot hanguluan nasyakoi pasu-pasu ma hatami na di jamitahon akan naposom asalam rarat harajammu jala monang jala talu harajon sibolis ale Tuhan pardengkan basa jala sihokop hami di botoholo sonari nuaing maragam do namasa nahuadu pihami di bagasan pangurulan nami siganu parion adonggo natonggi adonggo napaet namagbayan hami marlas niroha manang marsak talumubi alani solimago COVID-10 siaon namasa lope di Santok Portibion dohor diaka persoalan perekonomian nami parkarijon nami hahipason nami persoalan rumah tangga nami ganup ubayani Tuhan tuho mahupasat kami toktong aka saluhut parkolon nami asa mardalan hami rabdot ho Tuhan Yesus asa ho napatiur laka nami jala tondim ton iparbadia na mangajari hami parade matiki di hami lau martangiang rabdot keluarga mangido pangurupiak syakko do padonganion nasyakoi Tuhan asabui hami mangalehot tiki majahata di nasyakoi ganupari asa dilehot di hami rohalau mangatusi do parbinotoan madalani ngulu namion jala toktong hami di bagasan ha serepon ni roha dohot labas ni roha mangatusi patikian na pinasahat ni debata di hami ganup manang hape namasa las ni roha manang arsak pe saityo pun nami maho nabasa nama kolongi roha nami saliling hami mangulu ale Tuhan di hari Minggon di patupa ni Huriam HKBP Tanjung Sari ima ulaon pajakonon ni Bibelfro inang Hesti G boru pajaitan nasian gereja HKBP Padang Bulan lau mangula di HKBP Tanjung Sarion suak songolina hami lau paborhaton inang Bibelfro neti Bottor boru silaban lau makobasi di tempat nabaruam di rumah sakit HKBP Baligi lehon las niroha lehon bisuk nasyako Tuhan tu inang Bibelfro neti Bottor boru silaban lahu mangula ulaun di tempat nebaru saya lehon hahipason lau mengadupi pakubasion nasida mangula ulaun di Huriamon ho maali Tuhan na manglehon akan adenggan tu nasida di pakubasion nasida salilingon di Huriam HKBP Tanjung Sari nang songonipe patugi nang doho uluan di bangso nami kupasat hami mat tuho Tuhan homa mangiring-ngiring lakka nasida mangurupi nasida imalaho padalaton uhum
di bangsa nami bangsa Indonesia. Pada umat Tuhan, aka si panggela ela, aka si pajujur roha, tunasida, tu dalan nasi top, dalan nasi akoi Tuhan. Homa Tuhan na mangalar dame na sumurungi, turoha ni nasida, jala asa anggiat pistar, marroha nasida, mangula-ulaon nasida di bangsa namion. Ale Tuhan, Jehovah pardengkan basa, satu kinari, laut tangihon nami ma hatam, ima nalipatol has naposom, asa suruh matondim toldi parbadia namian turohanami, asa bui tarjalohami hatami, manabai bohal partodion di ngolunami ganup di hami sudi. Ale Tuhan, datama hami mangidu si pangidun nami tujolom, di si ala godang ni dosa pangalasan nami, di parngulon nami, jumulo masesa dosa nang pangalasan nami asa anggiat unang tarapat pasu-pasu dohot sileronom munalinggan nanaing si pasaton mulu ke Tuhan. Jalo ma tangiang dot elek-elek namion, marhite guar ni anakmu nasa sadai Tuhan Yesus Kristus sikupkop kami. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita laos tapasaha mapiliata. So
Damini di batana sumurung sian sanuhut naroha, dimana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hatta hamuna kadongan na hinaholongan, nuaing tajaloma hatani di bata, berita nauli ditongani parsaurata di minggu sadarion, na dienet sian Evangelium Markus biddu parjulu ayat 16 1-20. Tapai huti hukma asa hujahahon tutong atong-ata songonon ma hatani debata. Dungi di namardalani ibana dito pinitao Galilea, di idama si Simon, dohot si Andreas dongan saama ni si Simon, na sumapakkon jalana tu tawi, ay pajjalado nasida. Jadi didok Yesus matu nasida, ihutton hamuahu, bahenokru hamu si jala jolma. Pitor ditarikon nasida majalai, laho mangihutton ibana. Jadi dung dumau otik didalani siani, diidama si Jakobus anak ni si Zebedeus, doho si Johannes dongan nasa amai. Di bagasan paraudo nang nasida, pature-turehon jala nasida. Dungi manigor di jou manasida, gabe ditarikon nasida ma ama nasida. Si Zebedeus na diparawi rabdohot akka anak gajianna. Laos rodo nasida mangihutton ibana. Ima sahat ni turpuki. Yakido hami sudihita marningot. Gariada bui mangidehon. Di bagasan haulion dohot hadengganon, ede nasomal saya diajarhon guru sekolah minggu tuaka sisianna, tuaka ianakonna, tuaka murid-muridna, manang tuaka sekolah minggu. Juga risinuru padita siburian liturgis tau manget dihonon, tortabuhia do begiotai. Siairna lirikna mengikut Yesus keputusanku.
mengikuti Yesus keputusanku, mengikuti Yesus keputusanku, mengikuti Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Lapatanna agama ngakainang, Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang kekasih, Tuhan yang memanggil, Tuhan yang memilih, tetapi mengambil keputusan kita. Idona masa di pamiliton nia kasisianna na parjului. Opat na sida sia dua keluarga songon naong sahat tuhita naong hujahahon hami odeng itonga-tonga ni parmingguota sedarion. Laos diigil si air ni edeido buha halak naong membuat haputusan ini menjadi orang yang tetap setia kepada keputusan yang diambil. Ido bahe didok dangadong ingkar janji disi. Sapala naong diudukon, naong dihuton, ikon persanonna, ikon do perjuakonon. Perihal tarnasarupa budu masaka nasongoni ditongani kapakubasion di Huria ketika gereja misalnya melaksanakan pentakbisan atau semacam pelantikan dia ka pelayan doh dia ka pengurus ditongani Huria, bahkan ditongani ka pelayanan mulai siap baptisan menyaksikan iman doh takalan na asing bodo juppa songo dia do halak na terpanggil tu pelayanan ini mengambil keputusan laho mangulaho na kaulauna tujolo. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang kekasih, tidak sedikit dari mereka yang sudah membuat janji di hadapan Tuhan sehira naso parduli dia kanaong pinadatonna alang diula, alang so diula gariada adong tupa na pola sapi manadikon ulaw nai dito ngani tadok jabatan naong dipasahat tuibana. Pemilihan yang dilakukan Yesus tuak kasisianna di bagasan terpukon siatongan di kalangan masyarakat na terdok dang apala kelas sada hati hai ay nilaya do nasida si jala dekkedo nasida nanaing dohonon na kamanga kainang mau jadi pengikut Yesus tidak harus dari kalangan orang-orang besar. Aletot adong do sakap ni Yesus lahu mamillit akan nilayan naupat diturpukon so ngosisian na molo tauji si anak kapengalaman ni nelayan nang dituak ko dohotaka parbinotoan ya kanabisuk napistar memperkenalkan siapa itu nelayan. Biasanya mereka memiliki kesabaran. Biasanya nelayan memiliki ketangguhan karena yang dihadapinya banyak hal yang bisa
Nabuai merenggut nyawa mereka, ombak yang besar, badai yang kencang, dan lain sebagainya. Adong harapan ni Yesus yang kasisian nai, tubuhi mahalakon, babak kito jala suruon, manopot, ragam niaka siadopan. Alai tong dogodang di pabakit debata gabi naposona gabi apostol nasihutto ni bana siya kalangan niya kanamora siya kalangan niya ka golongan atas yang dihormati, yang disegani karena pengetahuannya, karena jabatannya, dan karena uangnya. Dipilih do si Lukas sahalak tabib, dokter bahasa kini, lahomanoraton berita ni Tuhan Yesus, Evangelium Lukasi. Dipilih do si Saulus sahalak jolmanapister yang ditakuti, yang disegani, menjadi pekabar Injil yang luar biasa dengan nama Paulus. Si Lidia halak namora pertiga-tiga abid hasubbai nasian Tiatira di huta Filipi, majalo pangajaran ni si Paulus, jala padidihod dirina, rapdohot do nga sabagasna, di bagasan gowar ni Tuhan igariada, manamue si Paulus do si Silas hati hai. Nanang dohonot tak kamanga kainang, siya sudina golongan, do dipilih debata, ise nanaing gabi, sisiyanna manang si Hutton ibana. Dakola siyan nilaya dakinan. Dakola siya nakahalak na so diperhitungkan. Isara ni termasuk si Musa, si Daud, Jeremia, doho si Yusuf, naksanga dia bulokon akka saudara-saudara nai. Tuhamuna kadongan na kinahulungan huria ni Tuhata. Pamiliton naong jinalon ya kasisian nai, di patupa, di pabakit nasida, siya si jala dekke ikan, gabe si jala jolma. Jala marhasil doi, akka mga kainang, si Petrus, si Andreas, si Yohanes, si Jakobus, terbarita gabi rasul yang sungguh luar biasa, membawa banyak orang pengikut Yesus, manang sitadda Tuhani, sampai pola mate martir gariada nasida, adong na dipersilakon dengan bentuk X, adong na dipersilakon si majujungna tutoru merasa tidak sanggup disalibkan sama seperti Yesus sang rabi manang guru nai. Nunga halak si Hutton Tuhan Yesus si taon dalam mulut paubuk tu topik ni minggutta menjadi pengikut Yesus. Gabe si Hutton Yesus. Na pasti akka mga kainang Tuhan yang memanggil kita dan memilih kita. Mungkin sebahagian dari kita karena karya misionaris, karena pelayanan para rasul,
manang alaniakka perjamita na pasahatton berita taringot tu Kristosi. Tetapi saya yakin kita menjadi pengikut Kristus di sini kebanyakan karena orang tua kita. Alainuaing manang naisip nai yang sangat penting juga kita bersedia, kita mau, kita mengambil keputusan mengikut Yesus. Sungguh dia peragam ni pajawota gabesi hutton tuhatai menjadi pengikut Yesus dengan latar belakang yang berbeda-beda. Alai sada do tujuata jalaboi taparsia jari marhite-hite turpokon. Asa semua pengikut Yesus pertama sekali mau bersedia rela berjalan di belakang Yesus. Di Hasomalan, di budaya ni halak Timur Tengah, hati hai di partikian di pamiliton niaka sisian non secara khusus seorang murid harus berjalan di belakang gurunya. Dangdinggan tidak sopan kalau seorang murid berjalan berdampingan di samping apalagi di depan seorang guru. Berjalan di belakang Yesus martudu-tudu doi kamanga kainang hita saluhutna na pengudison. Mari Yesuslah yang mempengaruhi segala kehidupan kita. Yesuslah yang memimpin dan menuntun kita di perjalanan hidup kita. Yesuslah gembala kita yang baik, yang membawa kita ke sukacita yang luar biasa. Laos pangajariod do sikap nasongoni asa sudena si ihutto tuhatai memiliki sifat dan karakter yang sama dengan gurunya. Jadi Yesus itu tiruata di sudi parange. Semua perkataan, tindakan, perilaku dan perbuatan kita harus tetap di koridor di mana Yesus mempunyai sifat dan karakter yang baik itu. Meloboi do songoni akamanga kainang kita disudina perdalanan yang ulu saurdot dohot Yesus natai hutoni pasti kekecewaan Mahatma Gandhi dulu akan terobati. Masih hol jala sangat cinta do Mahatma Gandhi marhiti-hiti katulisan najinaha secara khusus di kitab Matius pasal 5 sahatu pasal 7. Dan dia suka kepada Kristus itu, tetapi tidak suka kepada orang Kristen pengikut Yesus, karena ada pengikut Yesus itu, karena ada orang Kristen itu tidak berperilaku sesuai dengan ajaran Yesus waktu itu. Alani merdalat dipudi ni Yesus, tapi ko barani do hita menyangkal diri, maswada ho dirita. Ikut Yesus ima na mga rajai hita dohot na mga turkon saluhutna
akka sikap nanaing si papatarot taidakinan. Tetapi harus percaya Bapak Ibu saudara-saudaraku yang kekasih, Roh Allah, Roh Kuduslah yang mau menolong dan membantu kita boleh melakukan hal itu. Na pedua honak kamanga kaina mengikuti Yesus itu, tujuan kita harus bersedia memikul salibnya. Kata teolog Jepang Kosuke Koyama, tidak ada gagang pada salib. Salib itu bukan seperti tas, bukan seperti rantang makanan, bukan seperti ember, nabui ditenteng aladong gagangna. Tapi salib itu harus dipikul. Artinya kamanga kaina mengikuti Yesus itu bukanlah pekerjaan yang mudah. Allah menghadapi banyak tantangan dan rintangan. Saya yakin kita juga pernah mengalami itu. Mungkin ada di antara kita, teman-teman kita, saudara-saudara kita, yang bahkan dicaci maki, dicerca, dihina, dan sangat susah menerima promosi untuk jabatan tertentu. Orang yang tidak kuat dengan tantangan itu, dengan gampang saja, dengan mudah saja beralih agama dan kepercayaan hanya karena pentingnya jabatan, harta duniawi. Alai persia rohami hitau saluhuna tetap setia memikul salib kita, songo dia pena dok niaka si taonon. Ikobarani hita mamorsani terus di bagasan ngoluta, bukan hanya sampai usia 70 tahun, tetapi sampai ajal menjemput kita dari muka bumi ini. Setia mah kita di bagasan Tuhan ini. Cerita sedikit, ada dharma wisata rohani, sekelompok, kita katakanlah dulu itu muda-mudi, alai di perdalanan disuruh dipangido guru noma na manguluhon na si doma, supaya masing-masing kalian membawa dan memikul salib masing-masing. Minna bima silang na adong mana marmacam, adong mana pedek, adong na satu ngagajang, adong nagajang. Sadok salib harus dibawa, itu penting nanti di tujuan kita. Idalani nasida mahuhukma di porsan silang naong binain nasidabi. Alay dito ngadalan adong mana mamongkol salib naong binain nai padukdukuin narohana, pawaratuin narohana. Ipongkol bimay dito ngadalan na kamanga kainang lahu menuju tempat wisata rohani nai, ternyata ada jurang yang memisahkan tempat di mana mereka sudah berjalan dan tempat di mana mereka mau menikmati suasana wisata rohani ini. Roma guru nai na manguluhon na sidai. Sudi na hamu masing-masing pihak kobe masilang na binuan na asadong titina taripar tusan. Bapak Ibu saudara-saudaraku yang kekasih, setialah memikul salibmu. Jangan hanya aksesorismu saja ada di pakaianmu, di jarimu,
di lehermu. Karena melalui salib itu kita akan memperoleh keselamatan dari Tuhan. Nabetuluho na kamanga kaina pengikut Yesus harus berani mengabarkan Injil. Iko berani memeritahu berita nauli. Ditikki naune manang ditikki naso une. Amanat agung yang disampaikan Yesus itu sudah menjadi tanggung jawab semua murid Yesus, semua pengikut Yesus, semua kita yang ada berkumpul di rumah Tuhan yang kudus ini, dan saudara-saudara kita yang ada di rumah sekarang mengikuti ibadah. Dakuwoto manang nokya di bagi hamu beritaon. Adong do piga-piga kantor manang perusahaan selalu ada tanda parkir. Biasanya di bank adong dui, di kampus-kampus pe adong dui, dari ada di mall pe nabudu adongi, tempat parkir pimpinan, tempat parkir nasabah utama, tempat parkir rektor, tempat parkir pembantu rektor, dekan dan lain-lain sebagainya. Saya pikir di gereja sangat jarang ada tempat parkir, kan begitu Pak Pendeta Panjaitan. Alai di sadainganan sada gereja nasai rame dikunjungi jemaat toropian maul parkir mobil dos merohani perhalado ni huriai di bama tempat parkir pendeta. Di bama sadainganan tempat parkir pendeta. Alai aladang adong benganan dang roro pena paditai tak parkir do pirisi mobilna bada tumong kebe harua rauda siap pargodunganon roma ruasi nok padat parkirani bai surukoma mobilna itu si api roma padita dang buebe termaksa marputar mamuse ikut gabe terdauma mulak manang masuk tu gerejai ititik ko ma akama nga kainang tu hari Minggu nang berok parkir di parkir ni padita taida nang luja padita tamardalan siya duro ni pargurunganon inna alay tu Minggu naronay batong do parkir di si ruas ni huriai ala sorong be parkir nasing dango liban haruar siya pergurungan babuhana mo ni narohani perhalado ujung na iban-iban na may gatibana ma dang be parkir pendeta di badisi isena parkir di son ibana merjamita hari Minggu nina pola di bay song ni lak sorong be olo parkir di si takut mengabarkan firman. Sudah tugas kita itu Bapak Ibu saudara-saudara yang saya kasihi, kita harus berani mengabarkan Injil. Dak pola perlu hamuna lau musena twistiti hakabipi marsiajar teologi dak pola perlu hamuna belajar harus menjadi pengkhotbah ulung dulu gabi wui majala colma dak pola kamanga kainang ditongani profesi munai pena diragam nyaka ulau munai pena dipapatar hamuna hadirion ni Kristus sidakinan. Bapak Ibu saudara-saudaraku sudah mengabarkan Injil dan berdualah melalui sifat dan karakter Yesus yang kita cerminkan natapapatar tuganuk jolma di nahumalia kita. Roh Kudus akan memberi kuasa kepada kita banyak jiwa-jiwa yang akan kita bawa ke dalam Yesus Kristus. Gabe si ihutton tuhattai na jupangan haluaon na saliling nililing na. Porsiado hami Bibel prota boru silabad do terakinan nung nga marhubas di sosongon si hutto Jesus
totununga gudang di jalaon jolma majala jolma kamanga kainang dakolekon sianuga mona asing nebugasani pe jinala buido karena kita juga harus bermisi marsedding tubugasan. Tapi saya yakin dan percaya melalui pelayanan Bible Pro kita ini mendukung pelayanan pendeta kita yang dibantu oleh banyak perhalado. Tangadong diso jemaat namago doho nalilu. Dakpala dong si jalaon ang gunok terdaftar hilala ruas ni Huria KBP Tanjung Sarion. Nung otomatis rosa diri ni ala dia tu sinasida si hutto tuhata. Tetapi sekalipun itu, saya yakin dengan khotbah-khotbahnya, dengan pelayanannya, boleh semakin kokoh kuat iman percaya jemaat ini. Ala tugu di bana dijadji naong pinadatonna hobartutohonan naong jinalonai. Dalaido si torosonon ni Bible Pro tanay baru naneng ojak konon di bagasan minggu sadarion. Semua yang datang harus meningkatkan pelayanan yang lebih lagi. Karena itu harapan dan dambaan setiap jemaat dan parhalado. Molo nunga buai putesia misalna Bible Prota naik pidaon dak puten walu biatong haduan Bible Pro naik baru. Iko putesia pinomat koma 00 nai 00 sadanai konadong harus meningkatkan. Alasipata inang maaf saya lodo terhirim ruas ni Huria. Ai dia dodan ni ripu jago sia Bible Pro ne baru pidai atu makon namai hinna ujungna saya maus di teleponi Bible Pro kaduan habingnya rumah sakit Balige pas musim bana martangiang manangnya pun hahi saron ni akan orang sehat kan itu naik eso taboto sa midanoni hape ngata puji dakinan au jago doho bainang nengina bado honota alayala so diangkat ay pit persobong do Bible Pro on lupa do tuhame ni tamuse kan tapi sekali lagi harus mau meningkatkan apapun ceritanya dan saya sudah alami itu. Tuntutan jemaat yang kita layani. Kalau kita datang ke suatu tempat yang baru, pelayanan kita harus lebih hebat dari pelayanan yang kita ganti. Molorang do lebih hebat. Lam tagugo mamartangiang. Dakkola Bible Prota, alay sudiru hita, asabu tulu sakanata parsitai, jala juppa hita, haluaon, naong pinaradini Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Mauliate rohanami di hualijus Tuhan nami. Naong mangalehod di hami akalas ni roha. Marhiti-hiti na pinilik muhami si ihutton ho. Saya mangulu maho di bagasan ngulu nami. Asabuy hupapatar kami. Tuwakka na humaliak kami. Hutugu-tugu hami torop halak. Tuhamu baon ni roha. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita. Yes,
Nuaing sahak mahita tu ulaon pawor haton dohot magojakon naposon itu hatta Bible Pro ditongani Koreaon. Marede mahita sian nomor 140 sada dohot ayat tulu. Laduni hurion diarion paborhatotama inang Bible Pronet tibottor borusilaban sian huriaon sialanunga ro eskanasida khobartu naniaturhon ni huriata pujiota do debata jala dohorotta mauliate tu inang Bible Pro siala saluhu pakkobasion nasida nasalilingon di huriaon tatangyakum manasida asa debatana mangaramoti jalana mangiring-iring nasida mangruti ulau nasida di inganan naib baru mardo mutusi tabigi majolo surat keputusan parpidaun nasida sian eporus najinahahon ni sahalak parhalado resort. Surat keputusan ketetapan nomor 107 garing Bible Pro garing SK garing 09 garing 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutong. Menimbang dan sebagainya. Mengingat dan sebagainya. Memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bible Pro Neti Botor Silaban, tanggal lahir 1 November 1972, jabatan dahulu Bible Pro HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Terhitung mulai 15 September 2021
menjadi Bibel Pro HKBP fungsional di Rumah Sakit HKBP Baligi. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan Rumah Sakit HKBP Baligi ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Perhalado HKBP Tanjung Sari. 10. Perhalado HKBP Resort Tanjung Sari. 11. Praises HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 12. Ketua Yayasan Kesehatan HKBP. 13. Direktur Rumah Sakit HKBP Baligi. 14. Pertinggal. 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 8 September 2021. Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Hamu inang Bibel Pro neti botor silaban marhiteon ahu atas goar ni Praises HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Paborhatun hamu sian Huria Kristen Batak Protestan Tanjung Sarion tu pakkobasion nei baru di Rumah Sakit HKBP Baligi. Mauliate do dohon nami siala salhu pakkobasio munan na salelingon di Huriaon. Tuhatama nama masu-masui bahen hasangapo di Guarna tau lasniroha di Huriana. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Nung madi paujak ho huriam di tonga-tonga nami, jala disuruh ho akan aposom makkubasi huriami. Pujion nami do guarmu jala dohonon nami mauliate tuho, ay hodo napaluason naposomon marhobas di huriaon sa lilingon. Pasu-pasu mai jala tupahi asa marparbui gabe hasangapod di guarmu bahen lasniroha di huriami. Las homa na paborhaton na sida sian huriaon tu pakkubasion na baru di Rumah Sakit HKBP Baligi. Dongani jala iring-iring manasida. Pasu-pasu pakkubasion na sida di Rumah Sakit HKBP Baligi. Asa gabi hasangapon hamuliau di guarmu jala pasu-pasu diaka na humadiang. Upangido hami itu ho marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitasian nomor 610 ayat sada. Rindu
Huria Diarion Ojakonota do Bibel Pro Hesti G Boru Panjaitan Gabe Bibel Pro di HKBP Tanjung Sarion Mardo Mutusi Tabigi Masura keputusan Sian Opui Eporus HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 108 garing Bibel Pro garing SK garing 09 garing 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutong menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibel Pro Hesti G Panjaitan, tanggal lahir 10 Agustus 1979, jabatan dahulu Bibel Pro HKBP Padang Bulan, Resort Padang Bulan, terhitung mulai 15 September 2021 menjadi Bibel Pro HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, Distrik 10 Medan Aceh, dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan dan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Parhalado HKBP Padang Bulan. 10. Parhalado HKBP Resort Padang Bulan. 11. Parhalado HKBP Tanjung Sari. 12. Parhalado HKBP Resort Tanjung Sari. 13. Praises HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 14. Pertinggal 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutong pada tanggal 8 September 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani. Majaha ulaon ni Bibel Pro sian aturan peraturan HKBP. Adong dodisi di suraton na perjulu ima hobartu natar surat di agenda HKBP di pentakbisan ni Bibel Pro. Na pedua kon madohoti sermon di Huriai di resort doho di distrik dongi madohoti akar rapot di Huria di resort dohot di distrik Hobartu atau Tuanna. Hamu inang Bibel Pro Hesti G berpajitan nunga dibigi hamu surah putus asian opui porus HKBP atau namanukun ma'ahun waing dihamu di jolo niaka dongan napungu di son dohok di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja Kunan Huriai naolo dohamu paujakon gabi Bibel Pro di HKBP Tanjung Sarion jalan naolo dohamu mamele dirimuna mangaraduti akauloni khobar aturan dohok peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan
Molo songani rohamuna dok hamuma. Hamu Bibel Prohes tigi boru pajaitan dohot keluarga. Marhition ahu atas gorni Preses HKP Distrik 10 Medan Aceh. Paujakon hamu gabe Bibel Pro di HKBP Tanjung Sarion. Marhite-hite gorni di bata ama doho gorni anakna Tuhan Yesus Kristus doho gorni todi perbadia. Sai didongani mahamu mangulahon ulauni asa marsangap gowarna marhite-hite pakko basiomuna. Amin. Hamu kadongan ruas doho parhalado huria ni tuhatta na di huriaon. Nunga hupau jak Bibel Prohes tige berupa jahitan mangula di huriaon. Rupa sahat hami ma nasida tu huriaon. Jakon hamu ma nasida di bagasan tangiang. Uhut urupi hamu asa majadi ulau nasida jala marlas niroha. Doho keluarga nasida di huriaon. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalanapuna huriai. Mauliati marohanami tuho jala pujion nami do guarmu. Aidang dipaluas ho huriami somar parmahan. Alai sai di babakit horo akan aposom naburju. Jala naolo suruomu mamarita akon hatam. Nunga di pojak ho Bibel Pro hesti boru pajaitan gabe Bibel Pro di HKP Tanjung Sarion. Asima roham. Lehon matod dimna badiai margogohon nasidah barsahalai jala parbisuhi asapulid di baritahon nasidah hatami lehon dohok hahipason hatuguo dohiras niroha mangaradoti sudi ulaud di HKBP Tanjung Sarion tupahi masaluhut naniula nasidah jala saipatubu mahatam na binaritahon nasidah asamar parbue di roha dohot di ngudunami pabua sisian Muhammad pasu jala pargugui mana posomon upangido hami itu ho marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaing sahak mahita tu namadok hata pawur hatod do majakon sahalak sian parhaladu di sonma ngatur khosah. Sahat mahit atutu tunamad dohata. Kotak kami ma dohot keluarga ni inang Bibel Pro hesti berupa jahitan. Suaksoni dohot inang Bibel Pro neti motor bursilaban sama inang tulanggatan. Mangarade ma utusan sian ruasta ima satabi jumulo mapinasahat partikiat tu inang Bibel Pro hesti ge boru pajaitan dohot keluarga. Izin mahami manginang kami maju masker nami 11 dan dadahamu buhirami sahat tuna marhubasan di kuliah. Mauliate madi tu hata na mga lehon tiki na leheton tu hita saluhutna. Adorang sahu pasat hame hata patu julus ya kami simulo majulo kami tiki tu ya nakon nam ya kamanginang asa tong tadahamu suarana manang parsora piga duna sida mulo markol. Horas marita sude.
Nau persangapi hami sude amanami nanami na full timer do sude parhalodo na diberiawan. Kupatadahon ma diriku tita sude iya gorku renhas tutumorang. Au mana syakangan sian damang denangon saunari au kelas 2 CP. Jakon hamu mahami amanginang marsaur di huriawan jala tangyakon hamu mahami lumobi tunatoras nami inang belpro asa margogo mangula di huriawan. Mulyate horas. Horas madihita sude. Kupatadaon ma diriku tuhamu saluhurna na tua-tua nami parhalado dohot ruas HKBP Tanjung Sari. Iya gowarhu Renaldi Situmorang, anak pai 2, saunari kelas 5 SD. Jakon hamu mahami marsaur di huriaon. Jala unang lupa hamu manangiakon natoras nami ima inang bibelfro. Asa margogo mangula di huriata. Horas madihita. Untuk Tuan Neti, selamat melayani di tempat yang baru. Horas. Nahu barsangapi hami amanami namau kilamang preses amang kepala bidang diakoni amang pendeta Preti Lumban Tobing. Nahu barsangapi hami amang padita resort amang pajaitan sangon uluan di HKBP Resort Tanjung Sari dohot inang. Nahu barsangapi hami amang uluan nami amang pendeta Bil Kersimamora, pendeta HKBP Resort Padang Bulan dohot inang. Dohot sude amaname inaname parhalado na di huria HKBP Tanjung Sarion. Nungatakas naking partinadaan marhite pangujakonon nami ya au bibel prohesti gumara buru panjaitan. Dainang pangit tubuh buru pasaribu hamisian huta parsuburan tornagodang. Rap dohita dison dohot dainang pangitubu yang godamang persinuan nunga jumulo madapoton tuhatta. Nunga marhasohotan kamanginang dohot amang marga Situmorang. Dainang simatua borhuta barat sehat do penasida jala rap dohita noeng dison dohot amang simatua sian tebing tinggi. Ala rabbana poso dope hami dan ngapala gudang mangatusi hata. Ala dison nama hita kamanginang rap marsaur dot hami keluarga makobasi ulaon ni Tuhanta manguduti ulaone kakak nami Bibel Proneti Boru Silaban. Muliate madi pajakono muna tuhami di tonga-tonga ni huria HKBP Tanjung Sarion. Radedo hami amanginang diajari, radedo hami nang dikritik, dia kapakobasion na humurang, yatung adong pakobasion namin na humurang, jala bakona doi sokon jolma dang adong na sempurna. Alani hudok hami tuhita saluhutna khusus huria HKBP Tanjung Sarion jakon hamu mahami di tonga-tonga ni huriaon makobasi ulaon ni Tuhata. Mauliate manang di damang dainang nasian HKBP Padang Bulan di haradio muna madongani hami di pangojak konon di minggu sadarion. Ala reminggu pehita perpisahan isi peho bagajang hataku tuhita saluhutna. Rapdo pehita nomulat sian Tanjung Sarion sotong pitor ya batamu gerbangi dan isok behamu sotong ternahamu tuhami.
ala hari Minggu pehita perpisahan. Songonima tu kakak nami, tu kakakku, kakak Boru Silaban, nungado digijaku kakak on, jala saya tahu, saya pahami kakak ini pasti lebih senior dari segalanya. Sian hamil kamanginang, alani selamat ma tu kakak di nama kobasi di pakobasi on naik baru. Songonedok ni amang nama kilo amang preses naking memang potensia kakak. Kurasa putenua lebih berang tolap kakak on. Ala jauh lebih hebat dan lebih segalanya kakak on sian pakobasi on nami. Nangpe di rumah sakit kakak. Ajari kakak mau naho manguduti pakobasi on ni kakak di HKBP Tanjung Sarion. Songonima hata patujulo siya kami yang manginang. Pasatami mo sa ito amata asatong begi hamu sorana manang parsora biga laos mangju. Horas ma dihita saluhutna, selamat hari Minggu ma dihita ganub. Sautin nama sidohon nami, hola kata horas ma. Maulai tema di Tuhata, cakok kamu mahami di Huriata Tanjung Sarion, tangekok kamu margogo di Nalau Makobasi, khususnya Inang Bibel Prota di Huriata HKBP Tanjung Sarion. Jongjong maju inong simadua bapa do oma, nakading ngai pabua Inang Bibel Prota on madasida Boru Pasaribu, Boru Huta Barat, Situ Morang Margana Hudulma. Ima siak kami horasma maulati ma. Pinang idoma sian utusan ruas ima amang situa Dr. Andus SM Marbun SH las diuduti menon sian parhalado amang situa Insinyur Baginda Manurung. Hurian itu hatta salom madihita saluhutna. Nahu hormati kami Pareses Distrik 10 Medan Aceh manang nama wakili Pendeta Freddy Lubat Tobing. Nahu hormati kami Pendeta Resort HKBP Cinta Damai, HKBP Tanjung Sari. Nahu hormati kami saluhut nama Pangulan Agotiki di HKBP Tanjung Sarion. Nang saluhutna Parhalado HKBP Tanjung Sari. Suak songonima nang rombongan nasian HKBP Padang Bulan. Tapuji matuhatta ala asini rohana doho denggan nibasana boido berlangsung paborhaton Inang Bibel Pro Neti Botor Boru Silaban dohot pangojak konon ni Bibel Pro Heti Boru Pajaitan alani tamahita madok mauleate tu debata tu Inang Bibel Pro Neti Botor Boru Silaban. Pelayanan Inang bukan hanya di Huria. Semuanya atas rencana Tuhan. Kami saluhutna ruas di HKBP Tanjung Sarion. Manang yakonina asa margogo Inang melakukan pelayanan di rumah sakit HKBP di Balige.
Tuhan pasti tahu, inang pasti sangat dibutuhkan di sana. Ngadi dokon amang lubat tobing nakini akan namar sahid maulo ditanya koninang malum me. Jadi selamat jalan ma di inang di pargaulat dah saleleng inang di huriaon pasti doa dong nah hurang lobi sian kami ruas alani maaf kamu mainang siap bagas rohamuna molotung adong nah hurang lobi akka hata nami pabahenan nami pangalakka nami tuinang salileng inang melayani bison Tuhan debatama nama masu-masu inang dohot tuak katiki namang itu ima hata nami siar ruas tuinang bibel pro neti boru silaban tuinang bibel pro hesti boru pajaitan selamat datang mainang nunga diojak kondak kini inang mangula di HKBP Tanjung Sarion Hami ruas ni HKBP Tanjung Sari. Welcome do inang, selamat bertugas mainang di Huriaon tuhatama nama masu-masu inang dohot keluarga. Songoni mahata sian hami mewakili ruas ni HKBP Tanjung Sari. Horos marhita. Horos. Shalom. Shalom. Na pinarsangapan amang pendeta Predi Lumban Tobing sarjana teologi Kabit Diakonia KBP Distrik 10 Medan Aceh na mewakili amang pareses Distrik 10 Medan Aceh suang songoni tu amang pendeta Manapar Panjaitan STH MM uluan ni Huria HKBP Tanjung Sari dot amang pendeta Simamora uluan ni HKBP Padang Bulan. Dohot tusude tahe amang do inang nagok tiki syok songonima dohot akka amang inang perhalado HKBP Tanjung Sari. Tu inang bibel pro neti botor silaban nanaing borhat sian pakobasion HKBP Tanjung Sari. Tupak kabesion naik baru di rumah sakit HKBP Baligi. Nani hormatan tong inang bibel pro hesti gumala buru pajaitan dohot amang tupak maruli situmorang. Nanaing makubasi di Huria HKBP Tanjung Sarion. Dohot nani haholongan sude ruas ni HKBP Tanjung Sari Medan. Dohot saluhut ruas na adong di bagas gereja. Dohot na adong di bagas nabe madohoti acara on secara live streaming. Mulai tema di tuhatta perdengga basai ala diledo pedihita tikin adenggan di arianon laho paborhaton dohot majakon bibel pro na borhat do neng lao adong do padohan inang bibel pro neti botor bersilaban di hata Indonesia di dok bukan perpisahan yang kutangisi tapi pertemuanlah yang kusesali manang diede rohana dan diede rohani diede rohana tapi boto dorai pambres manang bendi Panjaitan buasai ko pajupang moloikon marsirang artina sude adong do tikina inang di belboro neti botor bursilaban songon hatan di debata natar surat di parjamita tu luaesada martikibedo luhutna na ditopak martitibedo huhut nasa sakap biasa nganon jalan na paling indah di parjamita tu luaesa pulusadaa alai anggo ibana denggado salu nai dibahe ditiki halehatanna di bahasa Indonesia di dok
Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Sidohon nami sebagai mewakili Parhalado tu inang neti botor bursilaban. Selamat melayani matu inang. Di inganan pakubasion baru di rumah sakit HKBP Balige tuak katiki nanang ro. Sebagai saksi honok kuda inang sebagai Parhalado naso pertanyaan dohita selama 2 tahun ala di pandemik. Molo 1 tahun adong 40 heli pertanyaan, 10 heli ma inang marjamita di sektor opak B. Ala 2 tahun dohita pertanyaan inang, 20 heli ma di topot inang akagab bagas ni ruas. Sapertolu ma naungi dalani inang sektor opak B. Alahami 55 kakak. Sapertolu inang. Di luar ringgas do inang madalani akaruasi. Kurang lebih mungkin 25 rumah tangga naung di bolus inang di sektor nami sektor opak B. Dakku boto bolo di sektor na asing. Sidohonokku di si inang dang nama mutenya paket ni bahasa Batak ni inang dorama besada inang di denggad di jalo akaruasi mungkin bolo ausia naumai paket ni bahasa Batak ni inang mu piga-piga na full timer di sana tiki pakai do bahasa Batak na mungkin kerinduan untuk mendengar bahasa Batak yang begitu kental bolo bahasa Jawa medok ya medok sebolo inangon kental hia do pakai dia do bahasa Batak na jadi inang di pakubasiota di parsaurata inang selaku hami Parhalado na adong di HKBP Tanjung Sarion dang adong na kurang lebih ati diharong na kurang lebih inang songon hatani halakan madokon nobody perfect just only him dang adong na sempurna kami pe sian Parhalado na adong di Tanjung Sarion dang adong na sempurna pola tuhat ta pardingga basaido na sempurna molo adong inang pakateon nami pangalakkan nami na hurang lebih tu inang unang mabuan inangi tu rumah sakit HKBP Balige alai lok matading di Tanjung Sarion imatu inang bibel pro botor bursilaban tu inang bibel pro nai baru heti gumala berupa jahitan dohot keluarga selamat datang mainang pos rohani inang akan burjudo ruas ni HKBP Tanjung Sari alai adong do alaina maralai do okay. Do alamatna jala 1.500 bayakon inang ma bolo 4 tahun inang tu dan nama dokon 4 tahun bolo amang 5 tahun hali 40 hali do pertanyaan 200 hali do inang marjamita 200 hali berarti seperti itu do boy jupangan ni inang selama bertugas inang di HKBP Tanjung Sarion alai na boy do banon ni inang akatik kinalehet majupangi akka ruas di akka di luar di akka pertanyaan songonima sak kami hata perpudi tuata Yesus pardengga basaima na mangaramutita salubna horas butima horas saat mak pertikia tu amanami Parhalado tahun lau pasahaton cintra bada obartusi pangido hamima tu inang bibel pro neti botor satu langkah tambeno duksunan noni las diuduti ma kata pertandingan sian inang bibel pro neti botor baru silaban Jadi maulia tema di itu hatta, maulia tema di hita salutna. Nah perjulu selamat datang ma di inang bibel pro, nah baru inang bibel pro S3 Buru Panjaitan inang. Jadi Jongjong Hamidison mewakili ruas ni huriata suang songoni sudi Parhalado inang. Mandok mauliate
tu inang Bibel Pro Neti Botor Borusilaban. Di naung 4 tahun lebih inang mengula di huria tahun. Macai dengan do inang. Di hobasi inang, pakobasion inang di huria tahun. Las rohanihu ruasta. Jadi dina borak inang tu ulawan pakobasion na baru di rumah sakit HKBP Balige. Saya di pasu-pasu Tuhan tama margugu mainang, sehat mainang, asa sude pasien di rumah sakit HKBP Balige sehat mendapat pelayanan na terbaik seninang. Jadi sesuai dohot natapa masa di huriata molo pindah sahala full timer adong do cendramata di pasat huriata nunga tahu lawan inang. Jadi dison sesuai dengan naung tapa masa naung di eskahon pendeta risota pasatami ma cicin tu inang cicin belarotan las marohai nang majalo teh pasak mamang. Oke, horas menang. Titim mana tinopa lain sudong di rumah. Tuk songono pena boy di batu bah KBP tajuk sari lahu para seroh hamuinang. Sai tu hatta di batama namang gohi pas-pasuna. Horas mandita saluna. Molia tema di Tuhata na mga loas hita marpungo palibagas ano bason. Jalom mabasna au marhata pertandingan Tuhan mahkamah kenang ima di naro surat ketetapan di uluan di huriata kucipipinah huriata nikobor hami makobasi ulon baru ima di rumah sakit HKI Balige. Nah hormati kami amang preses amang pendeta amang kabit diakoni amang tobing amang Padita Resort akadongakku full timer adu keluarga amanami dongakku keluarga besar Parhalado do keluarga amang Padita Simamora dohot amang guru huria amang aruan songoni nang aka ketua dewan rak dohot aka seksi songoni nang aka pengurus punguan sude sian kategorial sian sekolah minggu remaja na poso ama ina songoni nang secara khusus nang lansia. Nah, songon koordinator kami tong di Nasida, songoni nang tim musik dohot dengan nami natetong setia dalam rekaman multimedia dohot songoni na rombongan nasian HKIP Padang Bulan songoni nang di keluargaku di Natoras Surodoso dot akka keluarga songoni manang na waholongi salut na ruas ni huriata HKBP Tanjung Saryon sian name saat tu nama tua sektor pergodungan satu sektor walu horas ma dihawah kamangkenang 4 tahun 2 bulan kami bakobasi di tongan-tongan huriat tarison rak marsaur hita gudang akka dengan bahasa gudang akka pasu-pasu nanilehon di debata tuau sendiri alana molo setiap pajupang dot akka ruas ni huria amang tebabaga dohamin ang bibil pronami inna amang tabamok dohamin ang bibel pronami tabamalolinna jadi kurangnya baga niba di setiap huria iba hadir terus tababaga kate jadi sudah nai alanya katang yang muna dong sudah martabat-tabat yang kamang kenang hola sadero nahot ba datang sendiri pergi sendiri alai itu semua rencana Tuhan nanti kamang kenang karena semua ada pilihan menikah atau tidak menikah alai macelas roha di tengah-tengah pakowesion nangpe dengan kesendirian Tuhan tanah masuk aswat ya kamang kenang alani do kamang kenang dohonon nami ma gudang mauliate di parsaurata
di tonga-tonga ni huriat tahakai tajuk sarion. Songoninang di tonga-tonga ni kadong aku peltai merpe bahita mak paditar sot 4 tahun ni beson toluma uluan niba ate. Amang Maulinus, amang Martin, amang Pajaitan. 4 tahun ni beson toluma nang bagas na ningana. Bagas na perjolo di son langsung mabangun musik. Alida kuripu dang boy ngana ni 5 apartemen lantai 2 nungasai marhita kamanami inanami panitia pembangunan moliate amangate boy sempat ninikmatan sebelum pindah siya tajuk sarion alanido hupasat kami molotung dia pe pakobasiok kia kamang kainang tung las maruhamu nama jakoni lumowi dia kamanami akan tua-tua nami punguan lansia ina Hanna ina Kamis ina Deborah ina sektor 4 do sudeta he na sohagora kami ruas ni huriata pasti do ada yang tidak berkenan ate songono do bibir proinna emesa HP sa siko-siko na aronggona na hurang sikop alai postor hanami sude nai di na hurang sikopi lam tabasiko mai ima nanang urutan ni anggenami bibel prohesti jala pos marohani amang kepala bidang diakonia dongon songoni nang amanai pada tarsot malaki betula burumuna do pasti do lebih baik kate lebih baik jala takas dohami tong masdadan jadi postur hanami di bagasan lasni roha nang anggenami ison mauduti akapakobasion terpaksa pasti lebih berkembang ate molo iba salak niba olo doras pata gabe lupa ape hoan non ngadong paingot-ingoton ate anggenami dohot akka yanakon jadi lasma rohamu nak kamangke nang majakon dongakku di son bibel prohesti boru Pajaitan asa totong nang marhitin na sidape lambar taba-taba nang aka naringgan nauli itong ato anak kapagosyon nan mauli ati godang makamangkenang di na pinasahaan ni huriata songon silas ni roha di tonga-tonga na kapagosyon tuhatta manang maso-maso jala tuhatta manang nama maso-maso kaulo muna kamangkenang di dia pihamu karejo saya di pasu-pasu tuhatta may akayanak ko pe tonga-tonga na kaparsikolahan ni Leo Bisuk dia kapar karejo na kamartaba pangkat sudena gabe jupang aka pasu-pasu do las ni roha alanima dohonon nami mauliati godang dia ka dongaku full timer dama patersot dongaku parhalado pawur hatamu mau manginang tu ulau pakobasyon nebar di rumah sakit hati baligi alana dang marhuria asugari na marhuria nyan ikut dohonok ku dahamu pawur hatamu na doau alai aladang marhuria tungtang yang munai mati akamang kenang jala upangidot o gomos marhite-hite naktang yang muna alamat dapoton akan masahid doi barubani baik ko tetak doi ko sehat ate ada tu mungkin ani dapoton na marsahid romu sina marsahid dang binoto bena songo dia ate alai molo tetap sehat sukacita jala makohon hahisaron nang kehadiran niba kehadirannya kena nami padita dua di si makubasi tuhatta mana marsangap marlas ni roha kana marsait nang peso haru malu pamatangna ale partodionna totong manguli baga satu hatta postor hanami kamangkenang totong bona muna ditangiang asa sedeng gambar dalan nang pakobasion di tonga-tonga ni rumah sakit karena itu juga salah satu pakobasion imam dulu manangyakon akan marsahid alani dohonon nami ma songon upasan halak batan nama dok pidong si tapi-tapi habang di atas hauma horas maau nabor hatu baligi songoni manang hamu na tinggal di Rajusari tapo ni si pinggan di dolo ni si tapongan di dia pehita tinggal sai tong mahita masih aolongan napura tano-tano ma rangging mas ranggongan badat tapi pada udau au di baligi hamu Rajusarion ale to ditaima totong masih gonggongan horas madita salutna moliate mau lihat ma di tuhatta so nang di bibel prota nang di sudina parhalado nang ruas ni huria age pe Tanjung Sarion nuaing taparadi ma edeta nomor 66 tadi hone sada rimmahamuna saluhna jongjong
ma di Tuhatta na mga lehon hatana di hita di minggu sadarion, asa tung takas hita gabe si hutto Jesus. Tatarikon ma akka na mga bati hita sa tulus, rohatta manguloy pajuwon na. Ale Tuhan nami, sepadoras laka nami manguloy parsuronmu, pasigop roha nami, jala badau akan namang gugay, ay disima lehononmu jabar nami. Disuruh Tuhatai dohita nuaing gabi si jala jolma, padua honak kana tarihot, mangarahon tuhanguluan. Paihuton madalan di Tuhata, tapatol hasma holongna, jala tapasaut lomoni rohana. Usurumu langsung meahon diri, radon mahu di panjauhan diri, nanti leon ditunggu diasai. Usurumu raben aku sakit, usurumu babesi jalan-jalan, alu aku karena dari hati, arahmu asa Tuhan berubah, usurumu ihurkan dalam Tapasahap mapiliata tuhara jaun ni debata martangi yang mahita. Ali dibata amanami nadi banua gijang, dodo haroruan ni saluhus silehon-lehon nadinggan doho nasau libasa namo liutus. Upasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadiba nuagijang sai pinarbadia maguwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni ruham di banotongaon songon nadiba nuagijang, lehon matu hami sadarion hanguduan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tu kihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Oh,
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorkon madamena tu todim. Amin. Rasma dihita saluhukna. Arpo tu maju ita. Asadong bawa nonoto mak